Ҫӗмӗрле хули хӗл каҫма хатӗр, ӑшӑпа та, шывпа та тивӗҫтерекен тытӑмсем палӑртнӑ йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Ҫӗмӗрле хула администрацин ертӳҫи Алексей Григорьев Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хыпарларӗ, вырӑнти лару-тӑрӑва тишкерсе пачӗ. Алексей Григорьев Ҫӗмӗрле хулин пуҫлӑх пуканне анчах йышӑннӑ пулин те вырӑнти лару-тӑрӑва витӗр курса тӑрать иккен. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ырлӑхӗсемшӗн халӑх 90 проценчӗпех тӳлет. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх республика хыснине тупӑш мӗнлерех хывнинчен патшалӑх бюджетне тӗрӗс те йӗркеллӗ пайӑрласси килет-ҫке. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ сӗннӗ пек, хула таврашне пуҫарулӑх бюджечӗпе тирпей-илем кӳртес программӑна хастартарах хутшӑнмаллине те йышӑнать. Ҫитес ҫул кӑна 14 ҫурт-йӗр картишне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ҫитес пилӗк ҫулта ҫак пархатарсӑр пӗр картиш те юлмалла мар, шантарчӗ Ҫӗмӗрлен ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ.